Аԥснынтәи Москватәи амашьынамҩатә аҳәынҭқарратә атехникатә университет сынтәа 19-ҩык ҭалеит, дара еиуеиԥшым азанааҭқәа алырхит. Урҭ аргылаҩ, аинформациатә системақәеи атехнологиақәеи, атранспорт азы алогистика, аменеджмент уҳәа роуп. Ԥышәарак ауп, математика акәын, имариаӡамызт. Математика удыруазароуп, мамзар узҭалаӡомызт. Факультет информационной системы и технологии. Сфакультет профессиақәа рацәаӡоуп, макьана салахәыцуеит. Нас уҵара хуркәшар Аԥсныҟа агьежьра угәы иҭоума? Аиеи, схынҳәуеит абрахь. Саналго аҵара арахь схынҳәуеит, ара аус зуеит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа аҿар иалырхыз азанааҭқәеи дара ирымоу агәаанагарақәеи агәҭакқәеи еиликаауан. Иҳәеит дара қәҿиарала рҵара хдыркәшар ҳтәылазы ихәарҭоу специалистцәаны ишыгьежьуа. Бзиа избоит, шәгәаанагара саҳар сҭахуп, ауниверситет аҿы шәахьҭоу, шәахьҭалаз, мамзаргьы шәахьалгахьоу, ижәбаз, ишәаҳаз, ҳара ҳҵаратә система иахәаша аидеиақәа, апроектқәа ҳадыжәгалалар сгәыӷуеит, шәҵарагьы, шәааӡарагьы ҳаракхоит, шәыԥсуарагьы, шәыламысгьы аашәырԥшуеит уа шәахьнеиуа аҵара иурҭаҿы. Шәықәгәыӷуеит, аҵара бзиа шәҵоит ҳәа, аҵара амш шәҵоит ҳәа, нас Аԥсныҟангьы шәхынҳәуеит ҳәа, Аԥсны шәахәоит ҳәа, убри аҩыза гәыӷра ҳамоуп, ҳашәзыԥшуп, анаплакқәа, амҩақәа зыргыло, урҭгьы ҳрацәажәахьеит, Черноморэнерго, егьырҭ еиуеиԥшым анаплакқәа, убри аҩыза аспециалистцәа шәа шәеиԥш ирҭаху еснагь адгыла шәырҭоит. Убри азы ҽазныкгьы аманшәалара шәаԥхьаҟа, ишәзыԥшызааит ақәҿиарақәа. Аиԥылара иалахәын Москватәи амашьынамҩатә аҳәынҭқарратә атехникатә университет аҿы аҵара зҵо астудентцәа, дара иаҳзеиҭарҳәеит актәи акурс аҿы рҵара шымҩаԥысыз. Шьҭа сисит аҩбатәи акурс ахь, амҩаргыларатә афакультет. Раԥхьаӡа азал хәыҷык иаҳцәыуадаҩын, аха нас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла иаҳзымарио иалагеит. Сара исҭахуп Аԥсныҟа сгьежьырц, сыԥсадгьыл иахәо аҟазара. Ауниверситет аҿы ҳара аԥсуа зегьы ҳҽеидҳкыланы ҳаҟоуп, ҳаицхыраауеит, ҳаизоит, аԥсуа изкны ахәылԥазқәа мҩаԥаҳгоит. Москватәи амашьынамҩатә аҳәынҭқарратә атехникатә университет аҿы ҳазҭагылоу аамҭазы аҵара рҵоит 30-ҩык Аԥснынтәи астудентцәа. 2021 шықәса рзы иаԥҵан аԥсуа хеилак, уи иабзоураны имҩаԥысуеит аԥсуаа ирыдҳәалоу ркультура аазырԥшуа аусмҩаԥгатәқәа. Самым масштабным был месяц Абхазии в МАДИ. В неделю два раза мы показывали фильмы на абхазском языке, рассказывали традиции Абхазии, показывали поэтов наших, рассказывали им стихи, предоставляли им на абхазском языке книги абхазских авторов. На будущий год запланировано три основных мероприятия. Это снова же месяц Абхазии в МАДИ, второй сезон, и мастер-класс Дмитрия Гвазава, автогонщика, который нам покажет на авторалли МАДИ, мастер-класс для абхазских студентов и для иностранных студентов. Также Абхазское землячество МАДИ выиграли 15 миллионов, грант, который мы подали в Росмолодёжь на международный образовательный форум в МАДИ. Это даёт студентам стран СНГ технических специальностей приезжать на территорию Москвы в высшее учебное заведение МАДИ, где будет проходить повышение квалификации после. Аиԥылараҟны иазгәаҭан ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭеи Москватәи амашьынамҩатә аҳәынҭқарратә атехникатә университети реимадареи русеицуреи атәы. Аԥсышәала амцәажәара иацааиуа апроблемақәа рызҵаара шьҭыхын, аҿар уи азы ргәаанагарақәа рҳәеит. Амра Зарандиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.